بسم الله الذي علم الإنسان بالقلم واختار أحمد مبعوثا لدى الأمم فاستيقظت أمة من بحر غفلتها وآخرون من النور العظيم عمي ومولد أباج الأكوان طلعته ونوره أخرج الدنيا من الظلم وارتج إيوان كسرى حين مولده وعثرة في عروش الروم لم تقم وبعد abali olemekezeka nchipembeso tilandiranenso lero ku lesson yathu ku programu ya maphunziro ataraweh ndipo lero tili mu juzu number 4 juzu number 4 imene kupezeka mu surat Ali Imran kapena kuti banja la Imran. Sura imeneyi ndi imodzinso mwa masura akulu pambuyo pa suratul Baqara mu buku limene lolemekezeka buku la Qur'ani. Ndiye namonso mu suratul Baqara ndithu muli nkhani zosiyana zimene Allah subhanahu wa ta'ala wayankhula mu sura imeneyi. Nkhani yayikulu kwambiri ndi nkhani ya kuonadi kwenikweni kwa chipembedzo cha Chisilamu. Umumu ndi mmene Allah subhanahu wa ta'ala watsindika ndithu mwa vemvemve kunena kuti inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Aya ya mtunthu Allah subhanahu wa ta'ala kutsimikiza ndithu kuti na chipembedzo chenicheni pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala, pamaso pa Mulungu ndiye ndi Chisilamu. Allah subhanahu wa ta'ala wafotokoza choncho komanso mmenemo Allah subhanahu wa ta'ala watifotokozera kubadwa kwa Maryam mai ake Isa alayhi salatu wassalam kuti zinakhala bwanji, analeledwa bwanji ndi Zakariya, komanso nkhani yokhuzana ndiye kubadwa kwa mtumiki Isa alayhi salatu wassalam amene ali Yesu. Nkhani imene yonso Allah subhanahu wa ta'ala wayikamba mwachindunji mu suratu Ali Imran, komanso mmenemu Allah subhanahu wa ta'ala awayankhula ma ahlul kitab aini yake mabuku makamaka Ayuda nda Khristu kunena kuti ndithu iyayi ino Ayuda inu mukuyenera kutsatira Chisilamu chifukwa chonena kuti uthenga umene Muhammad sallallahu alayhi wasallam akubweretserani inu uthenga umene utu mabuku mwanu ukupezeka, buku lanu la Taurati ukupezeka, komanso inu Akhristu buku lanu la Injili ukupezeka uthenga umenewo. Mmene munso Allah subhanahu wa ta'ala wawakumbutsa Asilamu chipambano chimene anapambana pa nkhondo ya Badr, nkhondo yoyambirira ya chipembedzo cha Chisilamu, kuti kodi nkhondo imeneyi chakupambana kuja kunali kupambana kwa inu mu mphamvu zanu kapena kuchokera mu mphamvu za Allah subhanahu wa ta'ala. Komanso Allah subhanahu wa ta'ala mu suratu Ali Imran wafotokozanso nkhani yokhuzana ndi imfa ya mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallama kunena kuti ameneyo ndithu ndi munthu ngati mmene mulili anthu nonse, kungopatula kuti iyeyo ndi mtumiki wa Allah subhanahu wa ta'ala. Choncho akuyenera kuti azamwalira ndipo anamwaliradi. Choncho sura imeneyi yakambanso nkhani zimenezo ndi zina zambiri. Ndiye mwachidule aya imene tikufuna tikambirane lero tiyang'anapo maaya atatu makamaka kuyambira pa aya nambala 104 pamene papa mu suratu Ali Imran, pamene Allah subhanahu wa ta'ala mu sura imeneyi kapena kuti pa aya imeneyi akulimbikitsa mgwirizano umene umakhalapo pakati pa anthu okhulupirira komanso Asilamu. Lero lino pena paliponse pakumamveka nkhani zimenezi, kandi mu social media kama wireless, ma TV, paliponse maulaliki, ngakhale ndi anthu oti sali Asilamu kumene nkhani ikumakambidwa ndi nkhani ya unity, kuti anthu azigwirizana. Ndiyeno lero tikufuna tione kuti kodi Allah subhanahu wa ta'ala akutiuza chiyani pa nkhani ya mgwirizano, kuti kodi mgwirizano ukuyenera kukhala otani pamaso pa anthu amene ali Asilamu. Chifukwa chona kuti timamva zambiri zimene zimakambidwa pa nkhani ya mgwirizano, ena amatha kunena kuti yayi bora anthu mugwirizane, zina zonsezo Allah ndi amene akudziwa. Ndiye tikufuna tione kuti kodi Allah subhanahu wa ta'ala nkhani ya mgwirizano akuti nayo bwanji. Chabwino ndiyeno
Poyamba penipeni tiwelenge aya imene Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula kunena kuti ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim. Allah kunena kuti wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, kunena kuti inu anthu okhulupirira inu asilamu inu mukuyenera kuti mugwiritsitse chingwe cha Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo mukuyenera kugwiritsitsako mugwiritsitse anthu nonse, mugwiritsitse chingwe cha Allah subhanahu wa ta'ala, wala tafarraqu, ndipo musasiyane. Mene momwe ndi mene Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhulira pa aya imeneyi kunena kuti wa'tasimu bihablillahi jami'a, amarahum subhanahu bi ay yajtami'u ala at-tamassuk bidini al-islam. Mwachidule kumasulira kwake ndi choncho malinga ndi mabuku atafsiri kunena kuti ndithu pamene pachimene akutanthauza ndichoona kuti Allah subhanahu wa ta'ala akuwalamula anthu amene ali wokhulupirira kuti agwiritsitse komanso kuyang'ana maso awo pa chipembedzo cha Islamu au bil Qur'an, kapena kugwiritsitsa buku loyera la Qur'an. Chifukwa ena anamasulira ndithu kunena kuti hablillahi, kuti chingwe cha Allah chimenechi ikutanthauza al-Qur'ani wa sunna. Wanahahum anit tafarruqi nashi anil ikhtilaf fi ddin. Komanso Allah subhanahu wa ta'ala pamene papa akuwalesa anthu okhulupirira, akutilesa inu ndi ine kusiyana pa nkhani za chipembezo, kapena kuti kusemphana mchipembezo cha Chisilamu. Ife tikamakamba za unity lero lino mmene timakambira muja, tikuyenera kudziwa kuti oyamba kuyankhula zimenezozo anali Allah subhanahu wa ta'ala kumuuza mtumiki watu Muhammad sallallahu alayhi wasallama kunena kuti ife tikuyenera kukhala anthu otani, tikuyenera kukhala anthu ogwirizana, ndipo pa nkhani ya chipembezo tisasiyane, koma tigwiritsitse chingwe cha Allah subhanahu wa ta'ala chimene chili al-Qur'ani wa sunna. Allah subhanahu wa ta'ala mu aya imene iyi chimene akufuna kutilimbikitsa ndi mgwirizano mmene tanenera, ndipo pali mahadith angapo amene amalimbikitsa kuti anthu azikhala mu jamaa, kapena kuti azikhala pa mgwirizano. Ndipo malingana ndi chitabu cha Sahihi Muslim, Imamu Muslim adalemba hadithi imene ikuchokera kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, amene adayankhula kunena kuti qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allaha, akuti ndithu Allah subhanahu wa ta'ala yarda lakum thalatha wa yaskhatu lakum thalatha, kwena kuti ndithu Allah subhanahu wa ta'ala amasangalatsidwa inu mukamapanga zinthu zitatu, komanso amakwiya inu mukamapanga zinthu zitatu. Ndiye hadithi kupitilira kunena kuti yarda lakum, Allah subhanahu wa ta'ala amasangalala an ta'buduhu wala tushriku bihi shay'a, kuti muzimpembeza Allah subhanahu wa ta'ala ayo ndipo musamampatikize ndi china chilichonse, musamapange shiriki. Wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, komanso kuti muzigwiritsitsa chingwe cha Allah subhanahu wa ta'ala nonse pamodzi ndipo musamasiyane. Allah subhanahu wa ta'ala amasangalatsidwa ndi zinthu ngati zimenezi. Wa anta nasahu man wallahu Allahu amurakum, komanso ndi kuti muzipereka nasiha, muziwachenjeza anthu amene akukutsogolerani, osati kuwatukwana kapena kuwaukira ayi, koma kuti kuwachenjeza. Kuchisilamu mtsogoleri sitimamuukira, kuchisilamu mtsogoleri sitimamupanga criticize pagulu iyayi, koma kuti timampasa nasiha, kumuchenjeza kuti achimwene zimene mukuwatsogolerera anthumu zikuoneka kuti pena pake mukuphonya lemba, choncho mukuyenera kubwerera kwa Allah subhanahu wa ta'ala zimenezo kuchitika mwa private, osati ukalangiza atsogoleri aja ndiye upite pa WhatsApp ukalembe kuti basi mtsogoleri uja namulangiza ine mwakuti, kapena ukamapita kukalangiza mtsogoleriko ulembe dziko lidziwe ndikupita mmawa ndikamulangiza mtsogoleri iyayi. Ndiye hadithi ikupitilira kunena kuti wayaskhatu lakum thalatha, Allah subhanahu wa ta'ala tsopano amakwiya inu mukamapanga zinthu zitatu. Choyamba qila wa qala, basi munthu womanga ufalisa mahiye says kodi mwamva
kodi mwamva akutitu zimenezozo Allah subhanahu wa ta'ala amadana nazo. Wa kathratu suali, komanso kuchulutsa mafunso amene ali wopanda pake. Pali anthu ena nditu amafunsa mafunso ena ona kuti mafunso amene akufunsawo alibe phindu lina lililonse pa chipembedzo cha Chisilamu. Olo atadziwa kapena osadziwa palibe chimene chingapunguke pa ibada yake mchipembedzo cha Chisilamu. Komanso wa idaatil mali, komanso kuwononga chuma. Pali anthu ena amene nditu amawononga chuma. Mwachisanzo lero lino timakamba nkhani yosuta fodya. Anthu amakamba zambirimbiri, ena amaibakira kumanena kuti basi so afodya ayo zimenezo ndi mubaho makuti kumepezeka kuti munthu akuwononga ndalama zambirimbiri kusutira fodya. Ndalama zona kuti zimenezozo akanagwiritsa ntchito yabwino yotukulira chipembedzo, yotukulira family yake, koma akuwononga ndalama pa zinthu zopanda pake. Msilamu azikhala wolongosola bwinobwino kagwiritsidwe ntchito ka ndalama yake, osati kumanga wononga ndalama kupezeka kuti munthu mwachisanzo akuwononga makobiri ambirimbiri popangira chani akuti basi kumapanga promote nkhani nyimbo. Kupeza kuti munthu akuwononga ndalama zambirimbiri basi akuti kumapangira maukwati. Zinthu zoona kuti zilibe phindu lililonse ku Chisilamu ndi zinthu zoletsedwa ku Chisilamu. Kuwononga chuma ndi zinthu zoletsedwa pa chipembedzo, komanso Allah subhanahu wa ta'ala amadana nazo zinthu zimenezozo. Mmene mumu ndi mmene tingakambire pa fundo yoyambirira imene iyi yonena kuti anthu akuyenera kugwirizana pogwira ntchito zabwino, komanso akuyenera kukhala limodzi mchipembedzo cha Chisilamu osasiyana. Tsono nkhani imene timafuna tione pamene panso nkhani ina ndi zimene zikumakambidwa masiku ano. Nkhani ya mgwirizano, Allah subhanahu wa ta'ala watiuza pamenepa kuti chimene chingapangise tu anthu kugwirizana ndiye anthu azipanga adhiye ku buku la Allah subhanahu wa ta'ala lomwe lili Qur'ani komanso mahadithi. Anthu mukamagwirizitsa ntchito Qur'ani komanso mahadithi pa nthawi imene mukupanga zinthu za chipembedzo chanu, anthu simungasiyane. Komano kusiyana kumene kumakhalapo ndikuonena kuti pali anthu ena tsopano amene amafuna kuti abwerese zinthu zopeka mchipembedzo cha Chisilamu. Ndiyenu lero kwa kumabwera sono madawa onena kuti iyaye pazikhala tolerance, akuti sono tizipangana tolerate kuti mchisilamu mu mtumiki dini anaisiya yokwana bwinobwino yopanda kena kalikonse kopunguka mmene adayankhulira kunena kuti ine sindinasiye china chilichonse cha halali mpaka na ine nitakuuzani, mpaka na kuti ndakuuzani zimenezozo kuti ichi ndi cha halali muzichipanga, ndipo sindinasiye china chilichonse chimene chili cha haramu unless kuti mpaka na ndakuuzani kuti ichi ndi cha haramu chisiyeni. Mini kuti tumiki dini anaisiya ili yokwana. Ndiye pakumabwera anthu ena lero omanena kuti iyayi basi wina waka amene akufuna kubweresa zopeka mchisilamu amene yoyo musiyene azipanga zopekazo, ife tizipanga unity. Ndicho olinga chonena kuti pazikhala mgwirizano. Mgwirizano wotani umene anthu mungagwirizane pa bape. Munthu akufuna abwerese zinthu zopeka mchipembedzo cha Chisilamu akuti ndiye nonse mugwirizane zimenezozo, basi akuti wina azipanga zopekazo apo ena azipanga kuno zimene zosapekazo, koma mchipembedzo chimozi anthu oti muli bode ya Islamu imozi. Akulu tikumango zinamiza zimenezozo sizingatheke. Ndipo ndimagwirizana ndi mawu amene adayankhula al-Allama Sheikh al-Allama Saleh Fawzani hafidhahullah kunena kuti sizingatheka Islamu kugwirizana pa zinthu zimene zili za batil, zimene zosatheka. Tikumaziona leloli, ifeyo ndi mboni leloli zikumapezeka kuti ena akuswalira nzikiti wina, ena nzikiti wina. Chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti kwinako akuti samapanga za kwinako duhulimwa kuti makuti zikumachitika zimenezozo. Ndiye ngati anthu mukusemphana pa chinthu chimene chili cha faradhi choncho mpaka na kumagawana zida, wati mwa utsogoleri mukwanisa kukhala ndi utsogoleri mmodzi wena kuti anthu osewo
ndi azimumvera ameneyo. Sizingatheke zimenezozo. Why? Chifukwa chonena kuti mwasiya tsinde limene Allah subhanahu wa ta'ala anakuwuzani kuti muzigwiritsa ntchito, limene lili Qur'an. Allah ananena kuti inu mukasempana china chilichonse farudduhu ila Allahi wa rasulihi, mukuyenera kubwerera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukaona mu Qur'an kuti kodi chimene tikusempanachi Qur'ani kuti bwanji ipereke solution. Zimene tikusempanazi Qur'ani ikutere izi ndi zabodza, tonse tisiye tiziyendera limodzi. Sizingatheke anthu kuyendera limodzi pamene wina akupita kwina wina akupita kwina. Ayi, nzosatheka zimenezozo. Chifukwa zimakhala kuti anthu tsopano pamene papa mwatani mukuyendera njira zosiyana, sizingatheke kuti inuyo muyende limodzi. Ayi, chabwino tisachulutse mawu. Kupitilira aya imeneyi Allah subhanahu wa ta'ala ndiye akunena kuti wadhkuru ni'matallahi alaykum, kenako inu asilamu mukuyenera kukumbukira ni'ima kapena kuti mtendere wa Allah subhanahu wa ta'ala umene adakupasani inuyo. Idh kuntum a'daan, pambuyo ponena kuti inuyo munali adani, fa'alafa baina qulubikum, ndipo kenako Allah subhanahu wa ta'ala analuzanisa mitima yanu kukhala anthu amozi. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, ndipo panopa inuyo mwasandukanu kukhala asilamu chifukwa cha neema yake, mtendere wake chimene chili chisilamu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadakum minha, pambuyo ponena kuti munali inuyo ndithu pafupi ndi mayenje amoto, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala adakupulumusani ku moto umenewo. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Menemu ndi mmene Allah akulongosolera aya zake kwa inu asilamu kuti mwina mungakhale anthu otani, mungakhale anthu owongoka. Aya imeneyi inatsika pa nkhani yokhuzana ndi mtundu wa al-Aus wal Khazraj umene umapezeka ku Madina. Mitundu iwiri imeneyi mu nthawi ya chijahiliya, nthawi ya umbuli chisilamu chisanabwere, mtundu wa Aus ndi Khazraj unali pa nkhondo yoopsa kwambiri, ndipo panali udani wa ukulu komanso ndithu kusamwirana madzi chikho chimodzi. Panali udani wa ukulu komanso ma ill feelings ona kuti basi munthu wa mtundu wa Aus kungomona wa mtundu wa Khazraj umaona ngati mmene zimakhalira mucha kuti mpaka ndi khoswe. Unali udani wa ukulu, ndipo zimene zizi zidapangitsa kunena kuti pakhale mikangano imene inatenga nthawi yayitali kwa basi, komanso nkhondo zimene zimachitika pafupi pafupi. Now pamene Allah subhanahu wa ta'ala adabweretsa chisilamu ku Madina, mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama kusamukira ku Madina, zimanenedwa kuti mtundu wake ndi umene unapanga bai'a kumulonjeza mtumiki kuti akasamukira ku Madina akamulandira ndipo akalowa chisilamu anthu amenewa, ndipo akampasa ndithu chitetezo chonse. Mwachidule chisilamu chitalowa ku Madina anali anthu oyambirira amenewa mtundu wa Aus ndi Khazraj kulowa chisilamu, ndipo anthu amene analowa chisilamu amenewa anasandukano kukhala ma brothers, anthu apa chibale, ndipo adali kukondana ndithu muchifukwa cha Allah, muchisoni cha Allah subhanahu wa ta'ala. Anthu oti anali adani anasanduka kukhala ma brothers, anthu amoza apa ubale, ndipo amakondana, ndipo anali ndi relationship yabwino chifukwa cha Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo anali kuthandizana, wina zikamuvuta kuthandizana, komanso kumagwira ntchito zabwino. Zimene zizi ndi zimene Allah subhanahu wa ta'ala akukumbutsa pamene papa kunena kuti pambuyo paonena kuti anthu magwiritsa njira imodzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, chingwe cha Allah subhanahu wa ta'ala mwachigwiritsitsa imene ili Qur'ani ndi Sunna, zotsatira zake ndi zonena kuti kenako Allah subhanahu wa ta'ala amakuyanjanisani ndi kukhala anthu okondana, anthu ofunirana zinthu zabwino. Zimene zozo ndithu zimachitika pambuyo ponena kuti inu munali anthu osochera. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadakum minha kadhalika yubayinu Allahu ayatihi la'allakum tahtadun. Apapa kutanthauza kuti chisilamu chisanabwere chifukwa cha ukafiri wawo, komanso zimene zozo zinapangisa kunena kuti chifukwa cha ukafiri wawo zimenezo zinapangisa kunena kuti iwo aja akhale pafupi ndi dzenje la moto wa Jahannama. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala
adawapulumutsa ku dzenje limeneli la moto ndi kuwapasa iwowo chikhulupiriro chimene chili cha Chisilamu. Allah subhanahu wa ta'ala adawakumbutsa ma Ansar, anthu amenewa Aus ndi Khazraj, anthu aku Madina, za mtendere umene Allah subhanahu wa ta'ala adali kuwapasa anthu amene wawa. Ndipo aya imeneyi inatsika ndithu, zimanenedwa kuti inatsika nthawi imene Allah subhanahu wa ta'ala Ansar amenewa ma Ansar pepani, nthawi imeneyi ma Ansar, anthu aku Madina amenewa, ndizonena kuti akuti samasangalatsidwa ndi mmene chuma cha kunkhondo chimagawidwa, chifukwa chonena kuti ma Ansari amenewa sanalandire mulingo umene anthu ma Muhajirin amene anachokera ku Makka kupita ku Madina analandira. Tonse tikudziona kuti nkhondo ikachitika Islamu ndi kupambana, ndi kupeza kumene achatimati ma spoils of war, kapena kuti zinthu zimene tapeza ku nkhondo amagawana. Ndi nthawi imene amagawa mtumiki nazapezeka kuti ma Ansar, anthu aku Madina amene anachilandira Chisilamu, mtundu wa Aus ndi Khazraj, anali kunyinyirika, anayamba kunyinyirika poona kuti amalandira zochepa kusiyana ndi ma Muhajirin. Choncho ndi pamene Allah subhanahu wa ta'ala anatsitsa aya imeneyi kuwakumbutsa kuti inuyo muli ndi neema yayikulu, takumbukirani munali anthu oti mmango umenyana, munali pa udani, koma Allah anakupatsani Chisilamu, pano ndinu ma brothers, mtendere waukulu ndi umenewo. Komanso inu nthawi imene munali kuchijahiliya mmango ukanganayo, munasala pang'ono kugwera mu kumoto wa Jahannam, koma Allah wakusevani inu kumoto wa Jahannam. Mtendere waukulu mesa ndi umenewo kuposa izi zolandira zimene mukudandaula kuti mukulandira zochepa azini. Ndi mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama itatsika aya imeneyi, anayankhula hadith, anapereka speech kwa yankhula ma Ansari kunena kuti ya ma'ashara al-ansar, kunena kuti inu ma Ansari, inu anthu aku Madina, alam ajidkum dhullalan fahadakumullahu bi, kuti kodi inu sinnakupezeni muli anthu owonongeka, inu muli anthu osochera, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala adakuwongolani kudzera mwa ine. wa kuntum mutafarriqina fa'allafakumullahu bi, ndipo inu munali anthu osiyana, inu anthu odana, osemphana zochitika, koma Allah anakuluzani kudzera mwa ine. wa alatan fa'aghnakumullahu bi, komanso ndinakupezani inu muli anthu amphawi, anthu osauka, inu ntchito kumanga olima m'minda, koma Allah subhanahu wa ta'ala anakupasani chani, anakupasani chuma kudzera mwa ine. Pano anthu akumabwera kuchokera ku Makka kuno kumaka kugulani malonda, inu mtendere umene wowo simungakhutire iya. Ndiyeno zimanenedwa mu hadithi imene yakuti pamene mtumiki amafunsa mafunso amenewa, ma Ansari akuti amango yankha kunena kuti bala ya Rasulallah, ndithu zoona dino mthenga wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah watipasa ife chani, watipasa ife mtendere ndithu, ndipo watipasa neema yoposa izi zolandira za kunkhondozi. Ndipo Abi Huraira mu hadithi ina adafotokoza mu makamaka imene rawahu at-Tirmidhi, Ibn Majah, komanso Abu Daud, akuti mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama adayankhula kunena kuti ndithu Ayuda nda Khristu adagawidwa magulu 71 kapena 72 mchipembedzo chawocho. Ndipo gulu ndi hadithi yotchuka imene ananena kuti ndipo umma wanga uno uzagawidwa magulu 73, onsewo azapita ku moto. Magulu ake toona kuti azachula kuti Asilamu, umma watumiki uzachula kuti andife Asilamu ife, ena so amazichwa andife ahli sunna. Aliyese magulu amene amakhala osochera anti-Islamuwa kuti mukafufuze mpeza kuti amazichula ife ndi ahli sunna wal jamaa, timayendera Qur'ani koma ndikumapanga zinthu za bid'a. Magulu 73 akuti onsewa azakapezeka kuti agwera ku moto, kama zichula kuti ndi abid'a, kama zichula kuti ndi ahli sunna wal jamaa,
koma ifa yotana ali abid'a basi zikapeza tali ku moto. Anayankhula zimenezo mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuti ena onsewo magulu 72 onsewo ku moto kupatula gulu limodzi lokha limene lili ndi ndani, limene limagulisisa ntchito Qur'ani komanso sunna. Ndiyeno lero wina nkumabwera unoti basi ka munthu akupanga za bid'a zimenezo akajaja Mulungu musiyeni ife tigwirizane. Iyayi chisilamu kugwirizana inde zogwirizana chisilamu woyamba si inuyo. Anatiuza Allah subhanahu wa ta'ala kuti tikweneradi kugwirizana, koma tigwirizane munjira yanji? Pogwiritsa ntchito Qur'ani ndi sunna osati bid'a. Abid'a sizingatike kugwirizana nawe ifu anthu mmakhala timukuyenda njira zosiyana. Hadithi bini timamvesa zimene zizitu mabid'a atakalekale chifukwa bwezi tikungoyang'ana kuti kodi tikusempanazi Qur'ani kuti bwanji. Koma tikati tipite mu Qur'ani basi zimenezozo musapange zibweresa mikangano anthu akangana tente zingogwirizana zokangana sizabwino. Sono inu munthu tikufuna timpulumutse ali mnjira yosochera tikufuna abwerere kuchipembedzo muona kuti timusiye basi tikumujaja. Kodi sikumakhala kujaja. Mtumiki adayankhula mahadithi, anthu achaga mapereka mahadithi sikuti amajaja. Mwachisanzo munthu sakuswali ndikumuuza kuti akulu inu kuswali kumene simukuswali mukalowa ku moto pakana mutamba kuswali. Pamenepo wajaja sana jaje tu munthu wangonena zimene mtumiki adanena kuti usaswali akalowa ku moto, wangonena zimene Allah adanena kuti usaswali akalowa ku moto. Palibe judgment ina iliyonse imene imachitika pa nkhani ngati imeneyo. Ndithu imeneyo ndi mfundo imene timafuna tikambe mu aya imeneyo. Ndiyeno aya yomalizira imene tione lero ndi aya imene ili pa 104 aya 104 ya suratu Ali Imran juzu namba 4. Pamene panso pa makambidwe aso zambiri nkhani yokhuzana ndi kulamulana zabwino ndi kulesa zoyipa. Allah subhanahu wa ta'ala pa aya imene yakunena kuti walitakum minkum ummatun yad'una ila alkhair, mwainu mupezeke gulu limene liziyitanira kuzabwino, wayamuruna bil ma'ruf ndikumawalamula anthu kuti azigwira ntchito zabwino, wayanhauna 'anil munkar ndikumawalesa kuti azigwira ntchito zoyipa, wa ulaika humul muflihun ndithu anthu amenewo ndi amene ali otani wopambana. Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula choncho mu vesi imene. Sono pamenepa pamakambidwa mawu osiyanasiyana. Mwachisanzo Imamu Dahhaki rahimahullah adayankhula kunena kuti ababa akutanthauzatu gulu la special la maswahaba komanso special gulu lina limene linabwera pambuyo pa iwo amene ali matabi'in, komanso wina aliyense amene amapanga jihadi, komanso ma scholars ndi anthu amene akuyenera kugwira ntchito zimene zizi. Mwachidule aya imene chimene ufuna kutiuza pamenepa ndichonena kuti mu umma pakhale ndithu kagulu kena kamene kazikwanirisa ntchito imeneyi. Ndi za kuti wina aliyense Islamu akuyenera ndithu kulamula zoyipa, kulamula zabwino ndi kulesa zoyipa. Komano sizingatheke kuti Islamu wina aliyense azipanga zimenezi. Zimapezeka abe kuti pali kagulu kena kamene kazigwira ntchito imeneyo ngati mwa faradhu kifaya. Muslim Imamu Muslim mu kitabu chake analemba hadithi ya Abu Huraira kuchokera kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu amene adayankhula kunena kuti qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Ndi hadithi yochuka kunena kuti munthu amene angaone choyipa achotse ndi dzanja lake, fa illam yastati' fa bilisani, ngati sangakwanitse ayankhule ndi lilime lake, fa illam yastati' fa biqalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Ndipo amene angalepere sangakwanitse basi zingomunyasa mu mtima. Ndipo narration ina imanena kuti awati mtumiki ndi adanena kuti walaisa wara'a dhalika min al-imani habbatun khardal, ndipo kuti palibe sono imani yochoka pamene popo, kuchokera pamene popo ena kuti munthu zamunyasa mu mtima apo akuti pamene ponso palibe imani ingakhale yonena kuti ya mulingo wake wa kanjele ka mpiru.
paliso hadithi yofanana ngati ndiyomweyo imene ikuchokera mu kitabu cha Imamu Ahmad kuchokera kwa Hudhaifa bin al-Yaman amene kunena kuti qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam walladhi nafsi biyadihi lata'murunna bil ma'rufi wa latanhawunna 'anil munkar, kunena kuti ndithu mtumikada yankhula kuna kuti ndikulumbilira Allah amene mzimu wanga uli mmanja mwake, inu asilamu inu muzakhala mukulamulana zinthu zabwino, wala tanhawunna 'anil munkar, ndikumaletsana zinthu zoyipa, au la yushikanna Allah an yab'atha alaykum 'iqaba, o eos Allah subhanahu wa ta'ala azakutumizirani chilango ngati mutaletsa kumapanga zinthu zabwino, ngati mutasiya kumalamula anthu kuti azipanga zinthu zabwino ndikulesa zoyipa. Thumma latad'unnahu fala yastajiba lakum, kenako muzampempha Allah subhanahu wa ta'ala ndipo Allah sazayankha maduwa anu. Hadithi imeneyo ikulimbikitsa kuti si onse koma kuti mugulu la Islamu mupezeke anthu amene aziyitanira kuzabwino ndi kulesa zoyipa. Tsono chimenechi kumavutanso pamenepa tsopano ndi nkhani ya al-amru bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar. Lero lino makamaka achinyamata nkhani imene yayi akuyitengera pa mgomo, akumaganiza kuti akamanena kuti al-amru bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar, kulamulana zabwino ndi kulesa zoyipa, ndiye kuti kuwanyoza asogoleri achipembedzo kapena anthu mahukamu li muslimini, asogoleri achisilamu. Isichoncho akamanena kuti kulamula zoyipa tu ndi kulamulana zabwino ndi kulesa zoyipa, sizikutanthauza kuti uzinyoza asogoleri kapena kutukwana asogoleri, kuti amene ndikumachula oma amene mataghutu o amene ma agent aujeni ayuda. Hiya al-amru bil ma'rufi tusimeneyo. Al-amru bil ma'rufi pamene papa imene yeni ndiyo walangiza anthu ma individuals imene tanenera, anthu osiyana asilamu, wina mamuona swala akumakhala wofoka kumamulimbikisa zimenezo, anyamata ometa mbali wako malangiza zimenezo ndikumapasa maumboni maubwinonso. Ndi al-amru bil ma'rufi imene sizimatanthauza kuti uzipita pa Facebook uzikalemba ma articles otukwana asogoleri kapena uzipanga ma audio pa WhatsApp onyoza asogoleri, chifukwa lero ndithu zikumupezeka ndithu mumpeza nyamata wa Chisilamu ntchito yake ndi kunyoza leadership, ntchito yake ndi kuwanyoza akulu watu maulama, komano umpeza nyamata amene kuswali samaswali, kunzikiti samapita koma basi busy pa. Ndipo nchitidwe umene umakamaka ku Middle East, maiko aluya kuli achinyamata ndithu woti anathawa maiko mmenemo akukhala maiko amakufalu ka ku London ka ku America, basi akakhala kumeneko ndikumapanga ma TikTok ma Facebook, basi ndikumatukwana asogoleri achisilamu amene omatahutu amene omakufaru. Sizimakhala choncho. Kumaliza kwake titero kunena kuti Allah subhanahu wa ta'ala akuti tizilamulana zabwino ndi kulesana zinthu zoyipa, ndipo imeneyo ndi faradhu ya wina aliyense, komano ndi makamaka zikufunika zimenezo zikhale mwa faradhu kifaya, kuti si wonse amene angagwire ntchito imeneyi, koma kuti ndi okhawo amene ali anthu amene ali ndi elimu yoyena kuti azidziwa kuti akamati kulamula zabwinozo ndi ziti nanga zoyipazo ndi ziti, azidziwa zinthu ngati zimenezo. Komanso akamati za haramu kapena zoyipa azidziwa kuti kodi zoyipazo ndi ziti kapena zabwino zoyipazo munthu ungaziletse bwanji kuwaletsa anthu, chifukwa zimapezekanso kunena kuti mwachitsanzo pezeka kuti basi munthu akuti kulamula zoyipa kagulu kameneko ndi kulesa kulamula zabwino ndi kulesa zoyipa, izipezeka kuti basi wapita musika muja kumpeza munthu nthawi ya swala kuyamba kumenya anthu, tiyeni kunzikiti tikulamulana zabwino ndi kulesa zoyipa, tiyeni kunzikiti, kuyamba kumenya anthu, kumenya azimayi kumene kuja. Mwezi wa bwanji kuti azimayi ena mwina sali mucheni nthawi yotaya kunena kupemphera mwezi wa bwanji. So munthu amene ali alimu mwachidule, munthu amene ali wozindikira malamulo a Chisilamu, munthu amene ali wophunzira bwino nkhani za chipembedzo, ndi amene akuyenera kulamula zabwino ndi kulesa zoyipa, osati wina aliyense. Tikafika apo timpempha Allah subhanahu wa ta'ala kuti atipatse kumvetsetsa nkhani za chipembedzo cha Chisilamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.